Salom, mejuah-juah kerina kita si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Seh paksana kita guna megiken renungen PJJ-nta i bas minggu enda. Sope denga si enda, mari ras kita lebe rende. Kita ende-endenta nomor 368, Sipuji Tuhan Dibatanta, siendeken kari bait 1 ras bait 2. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sebab Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah Tuhan, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Ya, puji Tuhan. E maka, perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sipebulat ka lebe ukurta, ras kita lebe ertoto, toto kita. Ipuji dingen ipermuliaken kami Kam, Tuhan, sebab i bas wariNdu enda enggo ka kami banci pulung, ibereken Kam kesempaten, ntah pe waktu man kami kerina guna megiken KataNdu si jadi renungen PJJ kami i bas minggu enda. Kuasai kemahenNdu si ngerana nehken KataNdu, kuasaindu pe kami kerina guna ngasup megiken, ngantusi, ras makeken KataNdu bas geluh kami. Termulia Kam Bapa, sebab i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, iogeken kami guna kita kerina, si jadi palas renungen PJJ-nta sekalenda, ibuat i bas Kejadin 22 ayat 1 seh ayat 4, bagenda nina Kata Dibata. I bas sada paksa kenca enggo lepas kejadin enda ndai kerina, iuji Dibata me Abraham. Erlebuh Dibata man Abraham nina, "O Abraham." Ngaloi Abraham, "Enda aku, Tuhan." "Buat anakndu," nina Dibata. "Anakndu si tonggal Isak si seh kal atendu kelengna. Jenari laweslah ku taneh Moria. I jah idah sada deleng si Kutuduhken bandu kari, persembahkenlah ia jadi sada persembahen gelehen man bangKu." Pepagina lampas erpagi-pagi itakai Abraham kayu man ranting persembahen e, itamakenna ku gurung keldena, jenari ibabana Isak ras dua kalak suruh-suruhenna. Berkat me kalak enda ku ingan si enggo ikataken Dibata man bana. I bas wari si peteluken enggo idah Abraham ingan e, aminna gia ndauh denga. Seh jenda katena. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, tentu tetap kita ngataken bujur man Tuhan i bas kerina keleng atena nandangi kita pribadi lepas pribadi seh i bas wari enda. Janah i bas wari enda ras denga kita guna megiken Kata Dibata si jadi renungen PJJ-nta i bas minggu enda. Janah ola kita lupa, minggu si lewat enggo isehken sada perenungen man banta, bahwa kita erlajar arah salah sada kalak si erkemalangen man Tuhan i bas Pustaka Si Badia si jadi ogen ntah pe si jadi palas renungen PJJ-nta. E me kerna Abraham. Janah patut kal me maka ikataken Abraham e, e me bapa kerina kalak si erkiniteken. Adi sipepayo Kejadin 17 ayat 5 me bage. Sebab i bas proses perjalanan kegeluhen kiniteken Abraham e, luar biasa cidahken man banta me kin, mulai kin iandatken pendilo Dibata, termasuk pe bas pasal sebelumna bas pengogenta enda, uga ia jumpa ras raja Pilistin. Uga ia ertoto kerna ndehara Pilistin, bage pe kalak i daerah Pilistin ndai. Maaf, ndehara si Abimelek, raja Pilistin. Ya, si langa denga mupus. Tapi kedungna i bas toto Abraham bekas pasu-pasu Dibata dungna banci mupus. Raduken pe jumpa ka ia ras panglimana, e me Pikol. Janah i bas perjumpan ndai, luar biasa bahwa raja Pilistin enda pe ngakuken maka Abraham enda tetap kap ipasu-pasu Dibata. E maka seh me bagi si kataken Kejadin 12 ayat 1 seh 3, si jadi renungen PJJ-nta piga-piga paksa si lewat me bage. Erkite-kiteken kam kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa, janah e terjadi. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, rikutken pengogenta ikataken maka i bas sada paksa nina ndai mungkin. Em paksa si enda ndai. Kenca perjumpaan Abraham ras raja Pilistin e me Abimelek ras Pikol ndai. Dungna kenca enggo ia jumpa, raja Pilistin enda pe ngaku. Dia menyatakan pengakuannya bahwa Abraham e me sekalak si erkiniteken tuhu-tuhu. Abraham adalah orang yang takut akan Tuhan. Raja Pilistin memuji dia. E maka kenca si kataken ndai bas pengogenta ndai, kenca kejadin si enda ndai, iuji Dibata me kiniteken Abraham nandangi ia. E me bage. Sebab kalak si deban pe enggo muji kenca. E maka Allah mau menguji iman percayanya Abraham dalam kehidupannya, me bage. Tapi tentu memang jujur kita sebagai sekalak manusia, satu bentuk pengujian yang luar biasa berat. Sebab nina Dibata man Abraham, "O Abraham." Tapi luar biasa memang sekalak si tuhu-tuhu kemalangen man Tuhan enda. I bas ngaloi pendilo Dibata, maka tangkas kal ikataken Dibata, ikataken ia Abraham man Dibata, "Enda aku, Tuhan." Ya, tidak ada cakap yang lain, kata-kata si deban. Sikap kal pengaloi Abraham. Tapi bas sikap kal pengaloina ndai, ndatken sada pengujin si mberat denga ia i tengah-tengah kegeluhenna. E maka bage perpulungen si kelengi Tuhan, kita pe banci saja bage. Ola kari siakap, ersikap kal kita tuhu-tuhu i bas ndahiken dahin-dahin gereja, dahin-dahin si isuruh Dibata i bas kegeluhenta, muat bagin kita kerina. Ikut kita mendukung, baik arah dana, daya, teologia, sa kita enggo GBKP Njayo me bage. I bas situasi si enda pe, banci-banci saja, sah-sah saja, lit pengujin si mberat seh nandangi kita. Pengujin si mberat si seh nandangi Abraham ndai. Sada pengujin si luar biasa kal akap kami. Sebab si iuji i bas kegeluhen Abraham adalah tentang sesuatu atau satu bagian yang menjadi, yang sangat dia kasihi dalam kehidupan. Me bage, sada pengujin si luar biasa kal. E maka reh nina pendilo Dibata ndai, kenca enggo aloi Abraham, e maka ijawab Dibata, luar biasa kal e me kin. Kai kap nina ndai katakenna, "O Abraham." "Enda aku, Tuhan," nina Abraham. "Buat anakndu. E maka anakndu si tonggal, si Isak, si seh kel atendu kelengna." Tuhan tahu dia mengasihi Isak itu. "Jenari laweslah ku taneh Moria." "Erkai ia ku jah?" "I jah idah sada deleng si kutuduhken bandu kari, persembahken ia jadi sada persembahan gelehen man bangku." Wah, luar biasa. Satu bentuk pengujian yang sangat-sangat berat secara manusia yang umumnya. Tapi Abraham memang tidak sampai kepada seluruh bagian yang kita baca, tapi kita percaya dalam satu hal itu menjadi satu pergumulan yang berat. Tapi bas pergumulan ndai tek kita maka Abraham pe enggo muncul bas pikirenna bahwa Dibata pasti nikapken kerinana. Sehingga pagi-pagi hari dia mempersiapkan kayu bakar. E maka iajukna anakna ndai, iajukna dua kalak juak-juakna guna berkat ku ingan si Dibata kari nuduhkenca. Ya, satu persiapan yang luar biasa. Ya, janah perpulungen si kelengi Tuhan, kami percaya i bas masa si e pe, Abraham juga sudah mengambil satu keputusan dalam dirinya. Dia ingat bagaimana proses dia dipanggil oleh Tuhan keluar dari tempatnya, keluar dari zona nyamannya. Sampai kepada akhirnya dalam usia 100 tahun baru dia mendapatkan Ishak. Dan kita percaya juga, dalam diri Abraham pasti sudah ada bertumbuh lit sada penggejapen bahwa Dibata nikapkenca kerinana rikutken kai si jadi pendilona nandangi ia. E maka berkat ia. Janah i bas wari si peteluken enggo idah Abraham ingan nehken persembahen e. E me salah sada deleng i daerah Moria, amin gia ndauh denga. Tatapen Abraham kempak ingan ndai. Ya, penglihatan Abraham tentang tempat itu, bagaimana dia melihatnya. Ya, i bas paksa si ndai, tek kita, bicaraken kita Abraham e, wah, luar biasa. Ya, satu keadaan yang memang, ya, sada sisi ia harus patuh, tapi sisi si deban keleng ka kel atena nandangi anakna. Tapi luar biasa yang dimenangkan oleh Abraham bahwa dia percaya Dibata nikapkenca. Adi sibaca kari si turun me bage me kin i bas ayat 8. Isungkun Ishak, "Apai dage si man persembahen e, Pa?" nina. Reh nina Abraham alu tangkas, "Dibata nikapkenca kari," nina. Kan satu jawaban yang saya percaya juga sudah ada dalam hatinya, yang sudah dia dapatkan dari kuasa Tuhan yang bekerja dalam kehidupannya. E maka labo salah ketika Heber 11, 17, 19, ngangkatken sada perukuren bagenda nina. Erkiteken tek Abraham man Dibata maka ipersembahkenna anakna Ishak, asum ia iuji Dibata. Man Abraham me ibahan Dibata padan e. Tapi amin bage gia nggit nge Abraham persembahken anakna si tonggal e. Sebab enggo ikataken Dibata man Abraham nina, "Arah Ishak me iterusken kesusurenndu." E maka tek kita. Tek Abraham maka Dibata erkuasa mpekeke Ishak i bas si mate nari, janah banci kataken maka i bas si mate nari me ialoken Abraham si Ishak enda. Kan dalam umur yang tua, bas situasi la mungkin menurut manusia. Tapi la lit si metahat i bas Dibata me kin. Nah, ini memberikan satu perenungan juga bagi kita. Bagaimana kita belajar dalam kehidupan kita, terutama kita sebagai bapa, sebagai seorang laki-laki, sebagai sekalak imam i tengah-tengah jabu. Uga kita pe punya prinsip i bas kegeluhen perjabunta masing-masing, di tengah-tengah keluarga kita, terutama masa-masa pandemi Covid enda. Tek kita bahwa Dibata pasti nikapken kerinana. Ya, i tengah-tengah kegeluhenta. Si penting kai je bagi Abraham ndai, kita patuh ngikutken perintah Dibata. E maka marilah. Perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami. Sipeturahlah biak si bagenda i bas dirinta. Nggeluhlah kita i bas kinitekenta enda alu payo. Jangan hanya punya label sebagai agama Kristen. Ya, Kristen, pengikut Kristus. Tapi kita harus juga hidup dalam agama Kristen itu, yaitu hidup di dalam Kristus. Sebab tek kita, maka la mungkin sura-sura Tuhanta Yesus Kristus e erbanca maka kita reh dauhna i bas dia nari, erbanca kita bene. Tapi dalam situasi sekarang ini juga kita diuji untuk semakin memperlihatkan iman percaya kita yang teguh kepada Tuhan dalam kehidupanta. Dibata si masu-masu kata enda, si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, ngadi kemahndu ngerana, tapi tek kami Kam terus ngerana, guna mereken antusen si lebih mehuli, si lebih payo pe man kami arah kataNdu sendah. Termulia Kam Bapa, sebab i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, guna nutup renungenta, bage pe kari arapken kami gelah sisehkenlah persembahenta ku gereja. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 386 bait 1 ras 2. Tuhan kap permakan geluhku, maka la kekurangen aku. terbabandu aku. O Tuhan, Kam pengalemanku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem tenang tendingku, perbahan Tuhan temanku. Oke. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage situtup renungenta enda arah pertotonta ras kita ertoto, ertoto kita. Ersemulih kami lako ngataken bujur man bandu Tuhan. Sebab igejapken kami kal penemanindu i bas kegeluhen kami, terutama i bas kami enggo ngaloken renungen PJJ enda sekalenda. Seh maka tetaplah peturahndu pengangkan i bas diri kami, maka i bas kerina situasi kegeluhen kami amin berat pe sekali, bagi si nanami Abraham enda. Tetap tek kami maka Kam kap nikapken kerinana i bas kegeluhen kami. Termulia dage Kam Bapa arah kataNdu enda. Pasu-pasu kerina orang tua kami Saitun, senina turang kami Mamre Moria, anak kami Permata KKR, khususna GBKP Runggun Polonia enda, bage pe belang-belang GBKP enda, segelah tetap kami erpengendes man bandu. Pasu-pasu pe teman kami serayandu, baik pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe pengurus-pengurus PJJ kami, gelah Kam tetap si mpengasup kami, lako ndalanken tugas pelayanan kami i tengah-tengah perpulungen jabu-jabu enda. Bage pe Bapa subung ras kerna pandemi COVID-19 enda, si sakit, si terpapar genduari enda, si isolasi i rumah ntah i japa pe ingan isolasi, si harus irawat i rumah sakit. Tuhan, Kam si mereken kesehaten, si mereken kejuah-juahen nandangi kekelengen kami enda. Bagem dage Bapa, tetap Kam pengendesen kami, janah idungi kami me renungen kami enda. Aloken Kam dage toto ras sembah kami, Bapa, rikut pe ras persembahen si kari ntah pagi kudun isehken kami man gerejaNdu, gelah banci pakeken kami guna kemulianNdu. Sebab reh kami man bandu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, salom mejuah-juah man banta kerina. Bujur i bas kita enggo megiken renungen sekalenda. Termulia Tuhan arah kegeluhenta, Tuhan si masu-masu kita kerina. Shalom.